Abantwana besikolo samabanga aphansi Khulile Motherwell bafunde ngemithetho yendlela ukuqinisekisa ukuba bakhuselekile ezindleleni rhoqo xa besiya esikolweni naxa begoduka. Umfundisi-ntsapho kwesi sikolo Nompumelelo Khasibe uthi bayavuya besisikolo abantwana befumene ulwazi oludingekayo. Namhlanje besihanjelwe zi-traffic cops zizofundisa abantwana ngendlela bana mabenze njani endleleni, imithetho yendlela iqhuba kanjani. Babafundisile ke abantwana besithi kufuneka zizinto zintathu efuneke behambe kuso ecaleni kwi-pavement, bahambe badlale ezipakeni, badlale ehadini, bajonge iimoto kwicala lasekunene, baphinde bajonge kwicala lasekhohlo, bajonge iimoto badlule. Uthi nangona kungakhange kube kugiliswa umntwana wesi sikolo kule nyaka, unethemba lokuba kuza kuhlala kunjalo emva kokuba abantwana bebonakalise umdla wokufunda ngemithetho yendlela nangendlela zokuqinisekisa ukuba abagaxeleki engozini xa behamba endleleni. Bakhona abantwana bakhe bagiliswa kufutshane nesi sikolo kudala, kodwa noko siyancoma kule minyaka imbalwa idlulileyo. Sithemba into yokubana akusobe kuphinde kubekho umntana uyakuphinda agiliswe ophuma kwesi sikolo. Usekela-ntloko kwicandelo lokhuseleko ezindleleni kuMasipala iNelson Mandela Bay u-Andile Sontsi uthi eli phulo lenzelwe ukunqanda ukugiliswa kwabantwana ezindleleni. Siqale kanye kwaba bantwana abancinci, that is foundation phase, more especially kwi-primary, like in fact kwi-primary schools zonke. Foundation phase ke uqala from grade R to 3. Sibafundisa about how to behave in traffic, sithi ke child in traffic. Now funeka bayazi bana bawela njani, bahamba phi, like umzekelo sifika kwezinye izikolo umntana athi ujonga ekhohlo uphinde ujonge kunene, then funeka umcorrecte ke ngoku because kaloku xa umile uzawuwela indlela. Imoto yokuqala izawugila imoto ezathi gqi kuwe ngasekhohlo, ngasekunene, because imoto kaloku zihamba eleft up. Eli phulo liza kuqhuba yonke le veki liqinisekisa ukuba bonke abantwana bakumabanga aphantsi kulo masipala bafunda ngemithetho yendlela kwakunye nokukhuseleka ezindleleni. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eMotherwell.